Punsi haibasi mafam khangde khudong thibana pik thalle ngasi nungairamba mitkupta awaba thokdaba natte pokpadagi siba phawba sida matam kaubi larembi mahakna nongma nongmagi yosinki miyoibagi bhaga bidya tabu maduna pi sinthari adubu asa tauri nongmadi soidana hanglaba kairaba thamoida ayuki numitna tarang tarang tholakhigani thambal ayuki numit mangal phangjarabi thambalni ngasigi numisi khara thengkhre mahuksa halakpa matam ga manade ahingdu pung mapalom takhre thambalgi masanupa class 10 da tamliba kisorna langtaknana thongalda ahum marirak thoktuna yengzai mahaki langtaknaba singnaba asina tapthaba ngamlaktre makhutta lemtern masa ama paiduna lamjauda mama okpa thorakle makoigi khungangi lambi asauba yaurakpa matamda athapada mama lakpa urami sakhangdaba nupa amaga madu ubada kisorgi thamoi maksinki kari wakhaldagino ahing asi mamaga atopa nupa amaga loinena lakminaba adugira mama ubaga mahak harau nungai jagani khalambadu mitkupta punghong hongkiba thambalna masa ubada ibungo nahak aibu okpala ibra kisor khumkhide karimata haikide mamada sangtrik yengduna laiki masagi maithongdagi wahang kaya mamagi thamoida phauki karigino hangibu wahangdu hangpham thoi mahak nahani sahi kunthra mangada ngairibi mau nahani mama masagi phongdoktaba wahang paukhumgi marak aduda nupa aduna hairaklamme ibema nasa laklabanina kiraroidana asi hairamnaga satki ngasidi thambal mama masagi imungsi isiksi mama masada ngaijarabasu numit khudingi inung nungaina leiba wari watai sanaduna harau tayambadu oidre kisor hanagumna lairik pakhidre phamungda sangduna hipkhre mahakna pamjadraba thabak ama mama na tawi haibagi wakatpagum tawi mama thambalna makhong makhut hamtuktuna piseng setuna masasak lamlam lagani matagum thuna yangna sakhumda changlai sak thongna thongna mapukningda khalli aigi isa kisorsi aibu signaraba male adubu mahaki mapukningdadi thongna phai piseng setpi mauni sagagi izat manghandabini masagi asigumba oinabasi uraga sahi 15 gi mamangda haukraba mahaki punsibu ningsingna mamangaida thokiba thodok pumnamak mamitta tarang tarang urakhi nungsi sanana unakhiba laikhidraba magi mapuroiba nawa oiringaidagi sak khangnaraklaba paki nganu thangomni laijanumgi tharo thambalgum laisat tamaklaba khungang chanurani adubu nongdamba bidhina sikthatki mahaki mapuroibagi punsidu laimai thakta kenki mathot karakpa matamda matam adudadi mahaki masanupa kisor tha ahumgi angang oiramme thambalna masabu yokpada kanagumbi amagi maphamdagi mateng laukhide mapam lamdamdagi phawba sengmut amatang masagi sananaba nikhide makhutna suduna mahaki humang maltana masabu thaklammi lauba matamda lawuk kumduna khulang suduna paisa tali lau suba matamna tabada paisa wali chatuna thabak sui asumna masabu yolakpa asida haujikti masasi pakhang pharakle sahi 13 rom suraba masa oirakle tasengnamak nauribi mauna asina hingjari kanagi asana no mahak sagaigi mau oiri natraga masabu nungsi ibungo kisor sak loire kaidorobage nahakna tumli basibo nasangam tabaro asumna mama thambal na haudu e kisor tade tasinade mama na hanjil kawi haima sak loire kisor nangbu nasangam tabaro mamai thangda kisor na sauna khumla e kaurakanu sak saningde sauna laurakki mama na mapukningda no e aigi sasi aibu singraba malene adubu mahaki punsida magi izat mangba yaba thabak amata tawkhidre thambal na haire e karino nangna tawri basibo ware makhai thabak sururaga nahakna amuk sak saroiga hari basibo mahaki wafamsi sumnadaki pakhum natte miyoibagi nupa nupiki mama masagi phongdokpa yaba yadaba pumnamak loina yaurabani kisor khumde numit adugi ahingdu thambal su sak sadre phungada tuminna phamduna ahingdu lenki
Nong ngalakpada ayuki pung nipalom tarakpa matamda thambal mapi marol yamna mamal yamba phirol natrabasu mahaki leijariba phirol du taru tanana setuna thabak suba thorai ayuki nungsa mangal phangjarabi laijanunggi thambalgum ningthijai laikai gi mina kadai chalibano hangbada mahakna khumki kaithelda phion phamle asumna phagi oina khumki Manipuri samaj ki phajaba aruba ahenba singlemba samaj ama thamlibasi Manipuri nupi ayambana saruk yaribani Manipur gi samajda nupi gi thongtangsi onthokna pak saukhre lairaba awa anang taraba lairabi kananasu lambi da sakni bi oina chanade aduga samo nabi lekhom lainang taibi kanagombi amatasu lambi do uba phangloi mapan thonggi leteng asida natana maitai nupi singi thamoi ki senglaba maktaba mangalsu karigumbada Khutsem gi leisil nongphaina maksil hanba ngamde karigumba nongdamba bidina nupi oibi singi maraibakki langlaba sandoldu muthatkiba tarabasu makhut ki sintha amadi thamoi gi pangaltana makhoi gi bhaga bidata adubu semjai aduna mapunsi hingjabada kanagi su makha ponde asigum labi maitai nupi singi lamchat singi marakta thambalsu amane mahakti isingi thambal natte maitai leimaron singi marakta matam kuina numit thana lariba makhai sathauraga daba maitai samasta singlemna sathauraga daba thambalne nongma thambalgi masanupa kisorna mahaki marup amaga loinana ahang balam hangda asum lam yengba satlamme makhoina laiba paklaba lamhang aduda sauraba mathol ahum mari rom wanglaba sarkar gi loisang ama lairibadu uramme mafam aduda nupi nupa punna thabak suminnai thabak suriba nupa nupi pumnamak aman basarai segaiba ngakta setli nungsa marak aduda asauba kokthong puraduna humang oro sintharaduna thabak suri kisorna akuppa sek nung lengoina singba puriba awangba sagaida mathang kakriba nupi mayam adugi marakta asum yengkiba matamda mahakpu pokpi thambalsu mayamgi marakta segairaba sarai seladuna humangna masa pumnamak pumlupladuna thabak suba yauba uramme mamabu ubada mahak mamit usilli mamagi phibamdu mahak yengba ngamlamde wanglaba sagai mathak aduda makokta arumba thungok puraduna mamana kakhatkibadu mahakna kayada thamoi sokna wakhiba mamitta mapi oro sintharaduna hanna yengladuna mafamdudagi asum lapthokki ngasigi ahing asidi pangtheng thengba natte sandhya matung khara mathengli thambalsu karigumba awaba amata tawkidabagum hanagi matogumna tanan thong hangduk aduna imungda sanglakhi mamana hek sanglakpa matamda kisor chansilaktuna mamagi makhong paiduna nong khongbagum kapki masagi matau adu ubada thamoi norabi thambalsu khanghaude mamitaki mapi sintharakhi ihaurakpa ganga jamunagi iselgum mama masagi mitki pi anidu laimai thakta tinki karigino hangnade kayada nungsikhraba naukraba mamagi thamoino thotlabi mamagi thamoi oidunasu maitai nupidi kalen thagi leipak leine hojik amuk taminarasi elangbam rasnikanta singhagi wari masa thajagi ayingba maithong Jamuna kamdauri nangi parikhana kayam watli asi hairam laga nangsu ningol niko ibema asi haiduna Jamuna gi manedu nungsa mapi holaduna phamthakhiramme Jamuna manebu haiphetang yenglam laga waton matonda likhatlaklipa mapung pharaba thadu yenglamme manakta lairik amani sairi phakthokpa lairik amasu matambakta leiri thaliba lemtan adusu irang langna ngali adubu Jamuna gi thamoida manena honkiba nungsa mapi adu tattana hole karigino khangde thadi mikup pungja khudingi khara likhala e asumna ngaihaktang sikna lairuraga tapna Jamuna na hairakhi ine na aibu lingol ni hairaga tumin leribado kari tawrobage manena Jamuna da haiphetang yenglamlaga phi semduna ilamme Jamuna na langtakna na manegi paukhum ngairammi thajagi ayingba maithong asinasu jauban ki mapung pharaklabi Jamuna bu thoidokna pukning nungol halle ahingi liklana thabal marakta pop tari Jamuna di
Manebu nungsiba phongdokpagi mahutta mamai maithong maksinna ine nahal mamana aibu sakauni hairaga tumin laikhrabadi kaidore aidi mamana sakuki haibadu kaudri manena haire e Jamuna nang ningolni haibadi nang larik haibini ningolbu kari orakpa haunabake Jamuna manegi pakhumdu pak piramde wakhal ngaihaktang khalluraga tapna haire e ine Purnima gi thabal si ingdra aidi thabal gi aing base asidum thoina henadum nungsi manena hare e Jamuna ai satlage nangi luhonga to ba khata ngaire madugi damak nang bu sakau balak liban nang aikhoida hangsit sak saba la uko nang suningol nina yum sida amuk ururoido ine satlage masi haram laga satkhira me Jamuna na angakpa amasung singnaba amasu pokle manegi ahanba wahida ningolni haina hawi aroibadasu ningolni haina satki manegi ningolni haiba wahi asitana Jamuna gi wakhaldu susillamme ningol oibigi yumbanba Jamuna gi pulsida ikui kuidana thoklagadawre thajagi aingba maithong asina Jamuna gi wakhal gi sena asi mathang hangdukpagum tawri Manipur gi sanabi lohonglaba matung ningol singi khongthang asi thodokna wakhal khaningai oire mitkup pungja khuding senaduna ta leirabi khongkap amatang kanthokibada mihun sudana tungil libi mamana masanupi asibu lohongkhraba matung dadi mitkup pungja amatang mamagi manakta lakhaningdre karigino kayada khenakhraba khenaba sunatte kayada nungsikhraba sangsar asida mamana masabu nungsidaba atangbani adubu lohongkhrabi masanupi asibu ahing ama lekminaduna wari sanabagi matam laikhidre sak sara ama saminaba phawba mangak thangatuna thengle haina talakle ningol oibisingna mapamda yoruttingaida mamana thingadabagi hotnariba asibu karigino asigumba wakhal asi Jamuna na thamoi sokna khalakle mahakna mayum palaklaba matung asidadi nungsirabi mamagi pukninggi wa phongdokpa ngamkhide kari amuk hairugadage mapamdagi ising khuzok ama thakpa phawba hangoirakle Jamuna gi anauba punsigi khongthang asi magi wakhalgi senada numit khudingi mayak lana isille ngasi Jamuna na mapamda lakpa numit asidi mamitta mapi tana tengthaba numit ni masanupi Jamuna bu numit khudingi numit tha yengbagum leiramliba manak nakna senaduna wari saduna harauramba mabung sarat asi Jamuna haina harau kaukidre khara lapthokna sathokre Jamuna bu uraga hangoiba ikaiba ulakle matam kuina sangna Jamuna na mabungi phi subirambani adubu Jamuna gi asigumba thabak asi magi mana sarat ki nupina munkhre Jamuna da ising sanabul ama so haiba phawba haikidre imungi sak thongba wai taiba kon phengba thabak pumna maksi Jamuna gi makhutagi mana munkhre sumnada munbanate Jamuna bu phida thaduna phamallibani aduga mabungna Jamuna bu udanaba hotnakre adubu Jamuna nadi mabung mokpa mes amata punna larik paminabadu uri haukiba matam asina asum mathang sangsilaktuna haujiki matam asida tengtharakle mamana kamdauri Jamuna bu mapuroibagi mayumda thingadawbagida mafi setli Jamuna bu mapamda mitkup ama phawba panduna leheninglamde Jamuna su mapamda nung phaduk lakadabasu hangoire aduga amuk ikaiba haiba asina bidai oiduna mapamgi lamdam adu khanjinkhre nupina mapuroibabu nungsijaba asina yum panba ngamlibani Jamuna di mapuroibabu nungsiroidra magi mapuroibadi kethok mokthokpa imungda pokpanina nupi amasu purakle haujikti magi mapuroibasi nupi anigi mapu oiba tarakle mayum palabi nupi amagi maphamdadi mapuroibadu kanagumbi amagi michina khajiktang yengba phawbada anutapki masak oiribani Jamuna di anutapki maisaktu phanglaroidra aduga mapuroibabu nungsidana karamna yum pangedage asigumba wakhal asina nauna lohonglaklibi Jamuna gi thamoisi hanjin thugairi aduga amana Jamuna mapuroibadabu nungsijaba mapuroibanadi atonbigi mitleida laikhraba kayada khenaraba wakhalno mahaki pusida thoiba anauba khongthang asina
punsi itihas oirabasu magi pukningnadi kaple. Mapamdasu mitkup amatang pothafam laite. Mapamgi manama mabung anau bapibam honglaknibadu uraga mapamda mai onge haibasi khankhidre. Aduga somdasu mapung phana mapuroibagi seba phanglaktre. Atombigi khuzindagi nupana kauthoklebi nupi ama oirakle. Jamunana maga thoidok hendokna sanarabi class amatada lairik taminnarakpi Lalitaga phamduna wari sanarame. Jamunagi anauba punsi khongsit asida mathang litharam laga khanghaudana chap lepthokre. Mapi iracheladuna haire e. Ita Lalita nanga aiga lairik nakalda yeptuna lairik tamba satlingagi matamdo nungsidra. Matamaduda Ivanina ikoigi akhuba thongjin aduda maiga onsinaduna wari saduna nokhibado. Matamadu amuk hanna laklaroi. Aduga Lalita aigi tungi sambunda kundo pareng thetpada khongthang khudingi kundo amamam ningkhairektuna leibakta takhibada aina ita aigi punsidi kundogum ningkhaireklabani haikibada nangna angaubisidi haina nokminnakhibado asumba oirakledo. Matang asida Lalitana hairakhi. Nangna apamba lambi ama yenglodana. Jamuna maksimba maithong adudagi khajiktang nokphet tawi hairakhi. Ay mabu nungsi mabu thadokduna mafam kadaidabu chatkadage mayum palabi nupina karamnasu mapamda lairudage. Lalitana khommi nangbu nungsibagi khudam udrabadi nangi khudongchaba lambi yengo haibani. Asi hairaga chatke tawramme. Jamunana ita nangbu angang oiringaigi lairik taminnarakngaigi marupniko. Matam kuinagi matungda nanga aiga wari matek amatang phauba sanabagi matam sangdabara. Lalitana hairamme. Itaga aiga lambi amamamni. Haibadi parikha khajiktang ngasilagle. Asi hairamlaga thuna yangna chatki. Jamunana mapi irasena luna tinarambadagi lapthoknaraba matadu yenghawi. Nupana hanna yengbidrabi mana paiba pot mana nomjaba thabaksing thabidrabada karamna nupi atuna mayum panba ngamgadage. Nupa nupigi asigumba langla asina tatlabada mitkup amatang imung aduda santi leiraroi. Adubu Jamunana karamna mapuroibagi manakta punsi leliba. Aton bigi mityeng wakhalgi matung inna nupagi manakta khajiktang sangjapam phangjari. Mapam lamdamgi nungsiba wakhal adudi ningsingba natana Jamunagi maphamda amuk inaw nongna lakhidre. Adubu Jamunagi awaba masa mathanta khangjaba natana kanagi maphamdasu phongdokhidre. Phongdoktabada natana mapam phawada magi punsi khongchet asi tadanaba paumenjai. Yum panbagi nungaitaba saruk phangba asidagi mapamgi wakhalna saruk chama henna chintagi wakhal oikre. Anauba phijet leiteng nasom lei keza maujaba nupagi manakta oinabatana atombigi punsine. Sikna thabal pharaba ahingda karamna thabalgi leirangbu sakloidage. Sangbanaraba atia asibu oina saubi sabi sanusingi maphamda karamna hangangadage. Nongma Jamunaga lonaribi atonbi aduna phijet leiteng nana sana phige sanagi likol siraduna imumdagi thoraklamme. Jamunana ngakna atonbi adubu munna yenglamme. Asumna yenguraga momon nokna hairakhi. Inaudi laibak phaidako aina asuk kuina lerakpadi inapi ama phawba thonbidedo. Adubu magi wasi hanna phawba tabiramdana chatkiramme. Jamunagi punsi mawal khalakle. Mahaki mapuroibabu yengjaduna punsi leninglabasu mahaki nungaiba asada khut thingjinbagum thokadawre. Amaromda mayom palabi mahaki mapamdasu punsi leningde. Asigumba wakhal kayamarum asidagi Jamunagi aroiba punsigi anauba lambi yenglakle. Mahakna nongma mamada ima aibu nongmata sakauba haiki. Mamana handak laiba ningthokaba asida kauge haina khumki. Jamunana ima nangi ningthokabado kaidonga oirakadage haiki. Numit asina Jamunagi asadi mamaga unaba aroiba numitni haina khalamme. Numit taramday matamni taramday numit ki masek mangal asi sanamasu mali. Gangagi ithak ipom asi taramday numit ki thotna nauraba sanamasugi ithakkum khankre. Mengna thotlaba ithak asina Jamunabu kaubagum taure.
Jamunasu apan batawdana Gangagi isil asida mathang kumtharae ngasigi namit asi phana ningthina ingna sikre asikpa asibu amuk hanget hannabagidamag tamlaba torban changjo wangbada Gangagi ithak ipomna nomhong puraba kanagumba hi honba nupa amagi thamoi sokna tengthana oibagi isai ama Jamunagi nakongda taramme Jamuna isai du tabada thoidokna mamitagi mapi sintharamme Gangagi ithak ipomdi atatpa leitana magi makhwangda bom phuri isingi marikna magi mamai solamme adubu Jamunagi thamoigi masak adudi mutkhidre torbanta horiba upalgi mamina thekoi larelgi matawgum mabu yotke tanari isingda mangak yawna kumtharak labada Jamuna amuktang hanna yengkhatlamme taramdai numitna Gangagi ithak ipomda lupsilakle mamita mapitana Gangagi numit taramdaigi drisya adubu ururaga magi luhongbo numitki ahingda thamoida takhiba drisya kharadu ningsinglamme asumna ningsinguraga khanghaudana ibungo haina amuktang yenglamme nanaugi pusidi loireda ko hairakhe ngasidi Jamunagi mamasi masagi mitki pisi uba nungaitra male Jamuna sak loire karigi kapibano hairamme Jamunana ipingna tumubadagi hagulakpagum tawramme adubu Gangagi ithak ipomna magi mamit anidu thankre mamagi masak ukhidre thana sap yungna iranglangna thoklabasu Jamunagi punsigi thabaldu amuk thokhigadra khalamme asumna ngaihaktang wakal khaluraga haijerakhe ima aisu ningol niko Haujik amuk taminarasi Manipuri Phunga Wari Risiga Linga Wari Sanaba Sanjabung amada sanjenaha singna makoigi sasan sing selamme mafam aduda yamna sathiraba mahusenba achauba lin amakhak leiramme nongmagi numit amada risi amana mafam aduaida leiba lambi amada laklamme sanjenaha sing aduna risi aduda mahusenba sathiraba lil ama mafam duda leibani section lo haina hairamme risi aduna hairaklamme isasa aihakti lilbu kide aihakna aihak isabu makhal khudingi asok apan amadi khudong thiba singdagi ngakthoknaba mantra khange masidagi risidu lildugi leifam tana chatlamme lil aduna mangak thangalaga isang thaungna risidubu chikke haina tawrakhe adubu risi aduna mantrajan tawraga Lildu upai amata lehandana mangonda sangjahallamme risi aduna lilduda hairamme he LIN nahakna atopagi phattanabata mangnabata tawriba karigino aina nangonda isorgi asengba minglen ama pike aduga matam leiba kibikta solu isorbu nungsiba tammu adudagidi nahakna atopagi mangnanaba thabak tawba pamlakloi adum haina hairamlaga risi aduna lil aduda Isorgi asengba minglen tu piramlaga chatkre mahakna salamdagi matamda lildu amuk unaba lakhigani haina wasaklamme madugi matungdadi sanjenaha singaduna makoibu lilduna siklaroi haiba khangke makoina lil aduda nungdumna singba thajillamme adubu lil adudi tapna mengna amasung akhang kanna kanadasu lalaroi haibagi matagum laithokiramme nongmadi nupa masa sanjenaha singaduna Lildugi mamai pairamme aduga thuna uru koirei leiraga laimaida hanna khangei yasillamme nupa masa sing aduna lildu sire khaladuna mafam aduda hundoktuna thamlamme ahing yoksilakpa matamda lildu hingalaklamme aduga mahak yamna wana mahaki makonda soro singduna sangkhiramme mahaki haksangdu pumtek tekhi ahing danatana ayuk nungthilda mapanda thoklaga masinjak thirabadi masadu amuk sokani kibadagi lil aduna numit kayani mapan thokhide maramadudagi mahaki haksangdu saru sayang ngakta ngairamme isorna sembiba jiba amatada mahakna asok apan piraroi haina lekhibadagi unawana amadi maduga manaba khara saraga mahak hinganaba laknakhi risi aduna amuk lildugi manakta laklamme aduga mahakpu koithi thiramme mamai thangda sanjenaha sing aduna lildudi sikhiba kuire haina risi aduda hairaklamme risi aduna mahaki mantragi mateng lauraga lildugi phibam pumnamak khangki
mahakna lil dubu hanna hanna kauraba matungda lil aduna mahaki makhundagi thoraklamme aduga mahaki guru rishi aduda khurumlamme adudagidi makhoi anina wari sanaramme rishi na hai nahakpu karam karam palibage lil na khummi guru ai yamna nungairi isorna nungsibiri rishi na khummi nahaki na sasi saru sayang ngakta ngaikre karigino lil na hairamme guru gi athang matung inna aihakna thawai panba jiba amatagi mangnanaba tawkhidre aina unawana amadi maduga manaba potchaising khara saraga asumna hingbadagi aigi haksangsi patrick pakhibane risina hairamme phare aduguma sijaktu saba khatana nahakpu asigumba awonba phibam amada purakpa ngamloi madugi karigumba maram kharasu soidanamak leiramkhigani madugi maramda khajiktang khantharaga amuk hayo lilna khumlaklamme oho ai bhap tare nupa masa sanjena hasing aduna makhoida aihakna karimata taroklaroi khangkhibadagi makhoina aibu nongma nungsi haitaba maongda yamna sathina tawbikhiramme aduga aibu sire haiduna hundokpiramme risina hairamme nahaki yeknabasingna nahakpu adumna torkhiba matamaduda nahakna nasa kanjanaba kari upai tawgadagi haiba phawba khangjakhidaba nahakidamaktadi nungsiningai oi aina nangonda haikibadi isorna sebiba jiba singi manungdagi jiba amatabu sikanu khakta haikibane nahakpu hatpa pamliba makhoi singduna kiraga senkhinaba nahakna nangak thangatuna his haina khongkhijiba karigino aduna matungdadi fattaba tawbasingna kiraga senkhinaba nangak thangatuna his haina khongo aduga makhoi bu sikpamakti sikluganu nahaki yeknabasing adubu nahakna thengnabadi ngami haiduna nahaki sakti uthokpadi darkar oi tawatadi nahaki yeknabagi ida nahaki hudi thajinba tawganu nasana nasabu hakannabagi damakta fattabadu thingi haina utpa phawbadi yaidana hauzik amuk taminarasi Phunga Wari karamba khawna hena sengbage matam kharagi mamangda kalen thabu yoroklabadi Nagapurgi akoibada leiriba lamsing asida ising yamna tanglamme nongmagi numit amada hana satnaramba dharmagi satnavida setna thajarabi hauna khangbi bamonupi amana tirtha chatlamme mahakna hana satnaramba dharmagi satnabi singadu thadoklamkhide mahakna kanamataga sokna pana tawramde adugumba pukningi kaida aduga loinana mahakna tirtha jatra tawba haurakhi mahakna Nagapur yorokpa matamdadi lamdu yamna saramme maduna maram oiduna mahak ising yamna khawranglamme mahakna mafam aduaida ising leiba konjinsing hangduktuna yengluba matamdadi ising marik ama phawba tarakhide mahaki ising khawrangbagi sangdu asum hengalakki mafam aduda thaknanaba ising pinabagi thawrang ama khakti ningthongna pangthuklamme saunna saba khawsingda ising pik thana halaga ising khawranglaba miyoisingda ising piramme saungi khawdagi haitharakpa isingdu miyamna thaknarakpa matamaduda bamonupi aduna ising yamna khawrangjarabasu ising piriba mi adubu hanthaba zatigi mi oiramgadra aduga khaw adusu ningthina sengdoklaba asingba khaw ama oiramdabasu yai haina singnabadagi mahaki pukningda singnaba poklaklamme mahakna isingdu thakpa singnaramme mahakna mahaki khawrangba namthaba ngamlaktabadagi ising piriba nupa adugi manakta sanglaga hanglamme aigi nungsiraba mahasoi masigi khaw asibu asengbra masibu manung mapan phawna sengdokhraba zatla ising piduna seba toriba misak adu yamna haithoi singthoiba misak ama oiramme mahakna bamo nupi aduda hairakhi miyamda pithaklaga seba tawnariba isingse yauriba saungi khaw asina isingsi hajingadoriba khaw haibadi nahaki haksangdudagi hena senge matawasumna haujiki matamasida aikhoina khawgi amotpa aduta yengingbagi fattaba hainabi ama yokhatli aduga aikoi isa gi haksang nungdagi amotpa lauthuknabagi wakhaldi khanade warisi nungai biragadi like tobiramu comment tobiramu amadi
ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ